Je Roman script no twi je kwbangma jaga no social media eba kok banglai tongo. Obono twi le nwng tamo sana muchung tini no salo norok je chubamani salno rwgwi? Belai belai hambai, norok media rokno. Question belai nangkukmani. Tabuk to chini Tripura hasteo kaisa abo chini script no twi abo burning issue wngwi tongkha Tripura hasteo. Chwng saimano plus social media ni bisingtwi ba chini 19 dopha je Tiprasa rokni bisingtwi saimano je 99.9% joto chini Tripura hasteni joto lukurokno Roman script no naio. Hwnkhe aboni bisingo baksa baksa political issue twiwi abo Roman script ya chini Tiprasa ni bagwi abo Devanagari script se wngnai hinwi amtwi hai kok banglaio. Ang sana muchung khe mose chwng ang Devanagari script no ang abono mane ang respect khaima kok ya, ang respect khaino sao. Tam bagwi naidi chwng nugo Roman je script je English, English je abo chwng world o nwng world bai chwng compare khaina hakai chwng Roman chini abo chwng saimano chini je Roman script ni bwswk valuable tong, bwswk borok bwswk country o abono follow khai choli tong. Hwnkhe ang aboni bisingo teisa Devanagari no ang sana muchungo. Devanagari ang bono hamya ba kaham ang bono respect rio. Aboni bising phano chwng jodi Devanagari chini Kokborokno jodi Devanagari script bai jodi chwng tabuk jodi puila teisa kwtal khai surungna hwnkhe kai, kintu abo chwng bwswk year je chwng teisa ukologo wngsui thangno chini bagwi abo chwng uansuk phano maya. Chwng nugo tabuk je Kokborok diploma khainai, Kokborok twi nini degree khainai rok, borok jotono Roman script bai mangno borok boni education jotono complete khaikha. Hwnkhe tabuk baksa baksa BJP ni tabuk chini borom gwnang Atul Debbarma tei nini Rampada Jamatia song borok sao, ehe, Kokborok hwnkhe Devanagari script bai se mangnai hinwi. Ang borokno sana muchungo thikno tongo, Devanagari script chini India ni bagwi abo thik tongo. Indian tabuk chini BJP sorkar abo tam hinani no chini India no bo tabuk pura tam hinani abo Hindu kaisa country abo hai khe, mane abo hai khe bo khainani chaitok tongo. Hwnkhe ang abono sana muchungo chwng jodi tabuk ang Doctor Atul plus tei ang kono sana muchungo. Borok kwnwino ang puila second question khaina muchungo. Norok jodi aswk Devanagari ni script no norok jodi support khai tongkha khe, ang bongno sana muchungo, norok kwnwino kaisa Roman script bai swijak nokno kaisa Kokborok ni paragraph rinai. A jaga je Roman script no norok swijak tongnai, o Roman script no norok Devanagari script bai norok abono just abono transfer khai phunukdi. Norok jasuk support khai tongo hwnkhe, nwng support khaina swkang nwng Roman script no da nwng kaham khe mankuk na Devanagari script no da nwng kaham khe mankuk, nwng abo swkang abo saimano nangnai. Borok ang Doctor Atul bo saimano, borokno borok maya, ang nini Rampada Jamatia borokno maya. Borokno jodi kaisa paragraph romdi 120 words ba 130 words ni kaisa borokno kaisa paragraph rikha kai, Roman script bai swijak, borokno abo Devanagari script bai jodi borokno swi ridi hwnkha kai, a jaga jodi teacher tongkha kai, nini Roman Devanagari script swinai rok amtwi hai je Sanskrit teacher rok, borok jodi tongkhai borok check khainai mano. Aboni jodi borok thik thik simi hwnkhe bongni punishment hwnkhe kaisa word mistake khaino phungsa bwjakna hwnkhe borok o exam no rina gosina borok, borok kun din phan gosiya. Borok kun din phan gosiya. Hwnkhe ta nai naidi Atul ni ang bono bini family o ang hamna thangya, kintu bini cherai khnai bo naidi bo tabuk English medium o wngbo khai tongna, study khai tongna. Nini Rampada Jamatia ni bini family ni borok bo English medium o study khai tongna. Hwnkhe norok political issue no twi tabuk norok BJP sorkar tongo thikno. Political mileage nadi, kintu norok political mileage nana thangthani chini dophano kuluk ta sukluk thangdi ta. Nwng chwng rajniti tamo khaiba? Chwng rajniti khai chini dophano kuchuk saka tisana bagwi khaio. Suklukna bagwi khaiya. Hwnkhe tabuk norok BJP sorkar tong tongwi, norok aro MLA wng tongwi, norok tabuk jodi Devanagari script no chini 19 dopha chini Tiprasani bagwi abo jodi riklang thang khai, chwng busuk kulugwi thano khe bo abo uansugwi maya. Rajniti khe moha khan khaidi, ani amolo ang chini 19 dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi mungsa manwi riklang mankha, abo jugre jug sri siti, abo mutwi phana chwng riklang mang thangkha. Amtwi hai norok si record khai naidi, amtwi hai mukumu ri kwna thala naidi. Tam bagwi hindi rajniti tabuk nini BJP bai nwng hamjakna bagwi nwng tabuk Roman script ya, tabuk Devanagari script si ma rinai. Nwng amtwi hai khe sai Tripura ni Tiprasa rok nokno phiyok glak, democracy ni bisingtwi tamo fight khaina nang, chwng abono twi kotor fight khainai. Norok political mileage nana bagwi norok abo hai movement khaina ta thangdi. Movement mo hai khe khaidi, chini Tiprasa thangna jat, chini nini mukumu je thwiyasa tongna jat chini Tiprasa ni bagwi, abo hai khe norok khai klangdi. Norok aro nijino niji neta kotor no sajok jana bagwi, tam bagwi Roman script ya, Devanagari script si ma rinai, norok abo hai khe saba. Nokni o samani Abo bwswk jotoi chini Tiprasani bagwi effect no borok nijini saimaya hai si. Kintu jara intellectual person rok, je high level education khai tongnai rok, borok kaham khe saimano. Chwng jodi tabuk Roman script no naiyawi jodi Devanagari script no hakai, chini Tiprasa bosong bwswk tola thang kulukno abo kebo think khaimaya hai si. Acha, tei kaisa tongo, ah jaga chini Tiprasani sinimung kwbangma, jemon CPIM, IPFT, BJP, Congress, omo hai khe swkango bo kwbangma bumung phaljakha Debbarma, Kiribasi, Adibasi, tabuk IPFT tei BJP ni amolo hwnkhe Jonojati rok phaljakha. Aborok twi le nwng bwswk jora obono saiman? Naidi, abo janjani kaisa party hinkhe abo kaisa chini Tiprasa rok, kintu chini Tiprasani issue twi no Tripura haste o usuk din balugwi mane government chawi tongo. Hinkhe chini Tiprasa rokno impress khaina bagwi borok kaisa kaisa bumung amo hai khe borok phalwi tongwi tongo. Hinkhe kintu abo chini main porichoy hinkhe chwng Tiprasa se main kok. Chini aro Jonojati wngthun, nini Upojati, abo kuno mention ya. Chwng ekmatro chini sinimung, chini sinimung just kaisa no, chini sinimung Tiprasa. Chwng Tiprasa hinwi no sinijago. Kaisa sinimung no bwswk jora bagwi man nini bujimani o? Sinimung no to naidi, sinimung total entire chini 19 dopha tongo. O 19 dopha no chwng Tiprasa hinwi swngo. Kintu ah jaga baksa baksa ni chwng title alada tongo. Tak Riyang tongo, Jamatia, Ham tongo, Mog tongo, Debbarma tongo. Borok chwng entire je 19 dopha, chwng abo porichoy khe chwng ma tam mai gari, chwng Tiprasa hinwi no, chwng borokni thani chwng porichoy ma rio. Paithago tei kaisa swngmung je tribal meaning, aborok twi kwbangma chwng nugo, kwbangma borok bo hinjago tribal word, abo kaham khe nwng bwswk jora buji man abo tribal ortho tamo? Tribal words to abo to kaisa abo ang to chini ST rokno to chwng schedule tribe hino. Abo chini norok naimano chini ST certificate bo tongo, chwng schedule tribe si. Tribal meaning to bojang phaikhe abo tang siya. Abo norok dictionary nainai mano. Tribal mane abo tam hinani bolong bisingo tong tongnai amo hai borok rokno se tribal hinjago. Tarum di chini Tiprasa chwng tabuk sudu bolongo simi tong tongya. Chwng sohoro tong tongo. Romdi kwbangma city o chwng tong tongo. Hinkhe chwng samno tribal hinai ba. Tribal hinkhe tabuk romdi tei kubuni bosong rok, tabuk romdi bukung kolok rok, borok jodi bolong bising tong khe chwng borokno tribal ma hinai. Amo hai se bwle na. Tribal abo hai kunu ya, kintu main hinkhe schedule tribe. Chwng schedule tribe abo chwng hinai mano. Roman script no Tiprasa rok sanwi tongo. Phiya ba taklai o Devanagari tongmani yagulo Tiprasa rokni tei norok bo bahai bwskang rogo mane choba rok kunu rok de tongmani. Na, abo jodi mwthakjak ya, tabuk romdi, tabuk to haste o nini BJP sorkar tongwi tongo, ah jagani chini Tiprasa MLA rok, borok amo hai khe issue khai tongo hwnkhe, chwng democracy ni rule twi thangwi, chwng tamo fight khaina nang chini manthai no twiwi, chwng kaham khe sio, chwng khabo khainai hai si. Chwng kaham khe, chwng abono twi nilar khe aswk tonglak, tamo hindi chini mukumu no chwng kwmana riglak hai si. Chwng tabuk jodi Devanagari tei surung phaina hwnkhe, chwng borok no hoite surung phaina nangno, bo busuk thang kuluk thangno chwng kub siya. Chwng tabuk as a example, ang tabuk kaisa jagani bumung, ang tabuk ang hachalni saliya, tabukni Nepal rogo phano wngthun, Bangladesh phano wngthun, ang Devanagari script bai ang kaisa jekunu jagani, ah jagani mane address ang Devanagari script bai swi ang tlang thangwi sungwi kha bongno, borok tam sanai, borok kunu bujiya. Hingke nwng Roman script bai, nwng Roman script bai nwng jekunu country thani, nini Japan o thani, China o thani, mane United States o nwng sana se nangya. Roman script to borok nukhaino sai rinai. Hingke nwng United States rogo nwng tabuk Roman script no twiwi nwng mo jagani, mo jagani, mo address nwng kisa sai ridi. Nwng Roman nini Devanagari script bai nwng swi phunukjak hingke borok nono o address nono thangwi phunugwi ridi mano, ah jaga sogwi ridi mano. Kintu ang le bisas khaio sogwi rimani hinwi. Kintu Roman script bai jodi nwng o address no swi tlang khai, nwng jekunu country thang swi khe, kintu borok ekdom easily sai rinai, mo address motwi jaga se hinwi. Kintu nwng ah jaga Devanagari script bai swi tlang kha khe, borok kun phan bujiya, tudin bujina, bo tam sanai, I don't know, aswk simi sanai. Hingke nwng bahai khe wng sinai. Abo ang Devanagari script no ang mane respect khai wngma kok ya, respect khai bo kaham no. Kintu aboni khetre chwng jodi nakha khai, chini Tiprasa rok bai khe belai belai chaya wngnai. O kok no se ang sana muchungo. Devanagari script bo kaham no. Abo ang hamya hin sama kok ya. Hambai. Devanagari phaimani yagulo dara chwng nukha je, eko salnwi saltham swkang bo protest rok choli kha, hwnkhe o tong kosong lukurokno nwng tamo kok rwkha sanai nini paithak kok rok tamo? Abono kwchana muchungo, tabukbo chini Tiprasa rok baksa student rok, baksa NGO rok hokha. Kintu chwng chini manthai, chini Tiprasani manthai jodi mana hwnkhe, chwng nogo achugwi social media twi comment khai tongo benglak. Chwng joto, chwng joto pal khai, chwng joto Tiprasa 19 dopha, chwng pal khai ma ongkhornai, pal khai choba ma khainai, chwng pal, mo tabuk democracy ni rules o kebo siring siring khe maya, democracy ni rule ri fight khaino chini manthaino chwng segwi mannanai. Ang abono kwchana muchungo chini Kokborok script chwng jodi Roman script bai maya hwnkhe chini thinang teibo mwnak wngnai. Norok social media ni bisingo simi comments ta khai tongdi, norok intellectual person rok norok ongkhor phaibaidi, je educated borok rok borok ongkhor phaidi, chwng chini bagwi chwng no ma khainai, chini bagwi bui kebo khai rwglak, ang abono kok. Devanagari tei Roman script. Abono tei chwng porinai rok thani no swngnai di, chwng jekunu MLA ba jekunu leader ba social worker khai tongnai rok kok to salaikha controversial. Phiya ba wngkha jekunu switani tabuk 3 ghonta ni exam phano wngkha ta, bongni kok Devanagari bai swikha hwnkha khe nwng abo je swinani tongmani abo onek lewi thanai, sulung thanai, hwnkhe Roman script hwnkhe teisa swi tongo, comfortable wngo. Porinai rokni bwkhak bo kaisa naharwi chini je tabuk respected hinwi je chwng Devanagari no san tongnai rok borok kisa uansukthai. Mane student rok bahai khe ba chini future o bahai khe a cherai rok pori thanai. Naidi jekunu entrance exam crack khaina thaka hwnkhe naidi Hindi medium je Devanagari pori tongnai rok UPSC wngthun jekunu entrance exam o borok sob somoi lowest number phainani chance tongo, abo je ani uansukmani. Tangwi hwnkha khe switokya tei bujiya. Chwng jekunu language ba porinani thangtani je kuchugo kajak swkang, a je language abono no chwng choice khaina nango. Hwnkhe mark tisa tani jesa khlai tani phano je Devanagari hwnkha khe slow lowest o phano se phainai. Amo hai ta ani je sana naiba khe Roman script jotono halai best comfortable bo wngo chini porinai rok thani. Chwng Devanagari le bwswk poriba abo kobo pori thokya ba jekunu wall o jesa jaga thanani phano abo bwswk le choliba. Amo hai ta ani je opinion abo. Je omo hai borok je Devanagari omo hai khe je borok tisana naimani ukulogo bo bahai rok kok tongna huijak koktwma nini bwkhaktwi nwng tamo sai mano abono twi? Abo ani bwkhaktwi to ang je uansuk naimani kaisa position o thaka bar pressurist rok phaikhe na. Borok somboto borok bo buji tongo je Devanagari bo nijibo to aswk pori maya na, family jekunu cherai bini je cherai rok bo to tongo. Devanagari borok no kaisa rok jodi salaina thaka khai borok bo to feel khainai Devanagari o nwngya. Haibini pressure system o bo ma sakana hai kha khaio. Hwnkhe aboni bagwi kaisa tei kaisa bo pressure hinwi sara duniya chini je Tiprasa rok je pori tongnai rok borok problem o ulo phai phano thang mano. Obo haino khlai kwlang khai swi tokya rok wng thanai ulo pori tokya wngnai. Kwbangma translation khaijani rogo problem phainai. Hwnkhe ah jaga o norokni bwskango jodi Devanagari no borok swnamwi khika, hwnkhe swnammani yagulo norok bo bahai nokni uansukmani o yapri tamo senai norok? Swnamwi simani pore hwnkha khe teibo effect phainai, swnamya sani se kisa mane ma salainai hai se. Ekhaiba borokno kwbangmano nuk tongo, talk show rok khlai tongo, borok bai je sannai.